voilà, nickel. Ça Maintenant que marche. je vous vois. Bon, bah super. Bah merci beaucoup pour votre temps et Pas de bah, pour souci. votre témoignage en avance. D'accord, pas de souci. Bon, bah Prête. super. Alors, donc du coup, voilà, je vais juste vous poser quelques questions bah, pour que vous me parliez un petit peu de votre expérience. Le but, c'est de partager un peu avec les jeunes qui pensent peut-être à partir, en donnant votre point de vue en tant que personne qui est partie donc en Angleterre. Donc voilà, est-ce que vous pouvez donc me dire via quel programme vous êtes parti, ce que vous avez fait, me raconter un petit peu et combien de temps? Alors, je suis partie, j'ai contacté l'agence Work Overseas quelques mois avant de partir. Je suis partie pour 3 mois Mhm. à l'étranger, en Angleterre. J'ai travaillé en tant que stagiaire dans la restauration, oui, pendant 3 mois. Et c'était dans une petite ville en Angleterre. D'accord. À côté de Londres, c'est ça? Vous étiez à côté Ouais, de Londres. oui, voilà, à 30 minutes de Londres en train. D'accord, ok. Est-ce que vous pouvez me raconter un peu votre quotidien? J'ai commencé, si vous voulez, parce que c'était un restaurant qui faisait en même temps des événements comme des mariages et des anniversaires. Du coup, pendant une semaine ou deux, j'ai travaillé de ce côté-là. Enfin, et mon horaire, au début, c'était très très intensif parce que justement, c'était ma première expérience. Il fallait que je prenne le rythme. Donc, mon horaire, je faisais de 2 heures jusqu'à 11 heures parce que du coup, c'est les horaires de Décalé. là-bas, quoi. Mm. Voilà. Et du coup, et j'avais 2 jours de congé par semaine. Mais parfois, ça dépendait. Après, avec mon manager, on voyait entre nous. Parfois, je travaillais, par exemple, enfin, j'avais pas de jours de congé, j'en avais qu'un par semaine. Mais par contre, la semaine d'après, ils m'ont donné, par exemple, un peu plus. D'accord. Ça, ça Ok. variait, quoi. Ok. Donc, Et, voilà. votre objectif de départ, pourquoi vous avez choisi de partir travailler dans la restauration, dans Alors, l'hôtellerie-restauration? alors, moi, j'ai choisi de faire ça parce que je voulais absolument, et j'y tenais pour améliorer mon anglais en premier temps et aussi pour avoir une expérience dans le domaine, quoi. Pour voir comment ça se passe, comment c'est, être D'accord. vraiment dans l'action. Et justement, bah, j'ai choisi d'aller à l'étranger bah, pour ça aussi, pour améliorer mon niveau. Et D'accord. aussi vivre, découvrir une nouvelle culture et tout. Ok. Et alors, au niveau du coup de l'anglais, est-ce que vous pensez que vous avez atteint vos objectifs de progression? Bah, ça, j'avais déjà comme but, parce que ça faisait quand même un bout de temps que j'avais arrêté l'anglais. Et même l'anglais, j'avais plus appris au niveau scolairement. Et du coup, là, me retrouver dans un milieu où ça parle que anglais, du coup, j'étais pas du tout en communication avec des Français ni rien. Oui, ça l'a nettement amélioré parce que du coup, je devais le parler couramment tous les jours et je ressens actuellement de nets progrès quoi, depuis que je suis partie là-bas. D'accord. Donc là Ouais. maintenant, si vous devez tenir une conversation en anglais, il y a moins d'appréhension, ça se fait plus facilement. Ouais, voilà, ça se fait. On va dire qu'il est plus fluide et voilà, j'apprends de moi, j'ai pris plus de confiance en moi et ça, ça m'a apporté que du bien, quoi. D'accord, bon bah super. Au niveau de l'organisation, est-ce que vous pouvez expliquer un petit peu comment ça s'est passé par Alors, rapport voilà, à la recherche de travail, la recherche de logement, etc. organisation par rapport vis-à-vis avec l'agence, vous voulez Voilà, dire? à partir du moment où vous avez commencé à vous inscrire, voilà, comment ça s'est passé, un petit peu vos impressions sur ce point. D'accord. Alors, du coup, j'avais fait la demande auprès de l'agence pour partir à l'étranger. C'était un dossier que j'avais déposé qu'ils ont dû valider. Et après, j'ai eu un entretien par Skype pour voir à peu près mon niveau. Avec une dame justement qui, si j'ai bien compris, qui est typiquement anglaise, quoi. Du coup, j'ai parlé que anglais pour évaluer à peu près mon niveau, si je serais apte une fois là-bas à me débrouiller toute seule. Et, elle me l'a validé. Et après, à partir de là, l'agence, enfin, j'ai eu un délai de
ça s'est fait très rapidement, par contre. Enfin, plus ou moins, parce qu'après, mon dossier, vu que c'était de ma faute, je m'étais trompée au niveau de mes dates de disponibilité, mais ça s'est bouclé au bout de, il me semble, 4 mois, quelque chose comme ça. Du coup, bah, j'ai eu un temps d'attente, ils étaient en train de faire les recherches. Et bah, une fois trouvé, ils m'ont contacté. En fait, si vous voulez, c'était la veille. Quand ils m'ont contacté, je devais partir la veille. Mais bah, justement, j'ai pu leur dire que c'était pas possible, c'était trop court. Du coup, je suis partie des jours après. Ça s'est fait. Enfin, une fois qu'ils m'avaient trouvé où travailler, ça s'est fait très rapidement, quoi. D'accord. Avec le logement, c'est ça? Et voilà, du coup, j'avais l'accommodation, j'avais le logement et le Accommodation. lit aussi. Ça y est, vous mettez les mots en anglais maintenant. Ok. Voilà. Et au niveau de votre vie en dehors du travail, en fait, est-ce que vous avez pu bien profiter? Qu'est-ce que vous faisiez un petit peu en dehors pendant vos jours de congé? Alors, du coup, au début, bah, vu que j'étais dans une ville, bah, je connaissais personne. Enfin, et comme je me suis vite intégrée au sein de mon équipe, au début, je sortais avec eux, et après, en sortant, enfin, j'ai rencontré d'autres jeunes, et comme ça, j'ai fait des rencontres, ou même, par exemple, je suis partie dans une petite île en Angleterre, là-bas. Enfin, j'étais partie toute seule parce que personne ne pouvait m'accompagner, bref. Et comme ça, bah, j'ai fait des rencontres super que du bien, quoi. Bah, en fait, c'est ça, c'est parce que de moi-même, j'avais envie d'aller vers les autres. Bah, ça s'est fait naturellement, j'ai pu rencontrer plein de monde. Mais oui, au début, comme c'était un peu difficile et comme je ne m'y connaissais pas du tout, je sortais plus avec mes collègues et à partir de là, bah, ils m'ont fait rencontrer leurs amis. Et voilà, quoi, c'est parti très naturellement. Et quand justement j'avais mes jours de congé, bah, j'en profitais pour visiter avec des amis ou même parfois toute seule les villes voisines, quoi. D'accord. Parce que du coup, comme j'étais même pas à 30 minutes de Londres, bah, je suis quand même partie Vous y allez assez souvent souvent. sur Londres? Ouais, Ouais. ouais, je suis quand même Vous assez souvent. recommandez cette ville? Vous Voilà. recommandez la ville pour partir quelques semaines? À la ville où j'étais, là? À Londres. Ah, à Londres? Ouais. Ah oui, bah oui, je recommande là-bas. Honnêtement, s'il y a possibilité d'aller faire que ce soit un stage ou un job d'été ou quoi, oui, je recommande vivement. C'est super, il y a plein de trucs à faire, il y a plein de gens à voir. C'est génial, quoi. Bon, bah Ah super. bah oui, bah, d'ailleurs, c'est pour ça que je suis partie plein de fois, quoi. Parce que je kiffais trop, j'aimais trop. Ok. Si vous deviez donner un conseil peut-être à quelqu'un qui hésite, un jeune par exemple qui voudrait partir, qui se trouve dans la situation où vous étiez au moment où vous réfléchissiez, vous ne savez pas trop encore quoi faire, est-ce que vous auriez un conseil à donner maintenant avec le recul en fait, une fois que vous avez passé votre expérience, peut-être quelque chose à se préparer à l'avance ou voilà, ou quelque chose que vous auriez aimé savoir avant, voilà, un conseil de votre part. De ma part, un conseil, je dirais qu'il faut pas hésiter, enfin une fois là-bas, une fois sur place, plus je dirais, qu'il faut pas hésiter si par exemple on comprend pas ou quoi, à demander de l'aide ou à demander qu'on réexplique pour être sûr, enfin, parce que moi je sais qu'au début, parfois j'avais du mal à comprendre, mais je disais, enfin en gros j'acceptais tout quoi, mais sur le coup après je me disais, attends, qu'est-ce qu'on m'a demandé, je dois faire quoi au juste? Et, je sais que ça, au bout d'un moment, bah, ça m'a proposé problème. C'est pour ça, dès le début, il ne faut pas hésiter à dire qu'on ne comprend pas, ou si on pourrait l'expliquer, ou si on peut redire. Parce que, bah, justement, pour éviter qu'après, on se retrouve dans des situations où on est dépassé, quoi. Parce que justement, je sais que ça m'est arrivé. Et ouais, sur le coup, c'est pas facile. Du coup, bah, autant demander, quoi. Oui. Se lancer, quoi. Il faut juste oser. Et pour ceux qui hésiteraient à faire le programme. Enfin, je sais pas trop quel conseil donner parce que moi, personnellement, dès le début, c'est ce que je voulais. Je pense, en fait, c'est ça. Je pense que si on le veut vraiment, s'il y a une volonté, bah, on se lance, quoi. Parce que c'est ça, moi, vu que dès le début, je le voulais et c'était mon but, enfin, absolument d'aller travailler à l'étranger, j'ai pas du tout hésité. Donc, je saurais pas trop quoi donner comme conseil. Et parfois, sur place, enfin, il y a des coups de blues ou quoi. Ça, c'est normal. Enfin, c'est que, après, il y a toujours des retombées, donc c'est normal. Après, faut faire avec, hein. Qu'est-ce que vous faites dans ces cas-là?
dans ces cas-là, en fait, je me souviens ce que vous m'avez dit que au début, enfin, quand vous m'avez dit que justement, enfin, vous m'avez prévenu que j'aurais des coups de blues et que, enfin, le principal, c'est qu'ils avaient vraiment besoin de moi et à chaque fois qu'on avait des coups de blues, enfin, j'oubliais pas, quoi. Je me disais, si je suis là, c'est vraiment pour les aider, c'est qu'ils en ont besoin. Enfin, je peux pas tout lâcher parce que oui, des fois, j'ai eu vraiment envie de tout lâcher quand même. Si j'ai adoré mon séjour, il y a eu des moments quand même, où c'était difficile. Je me souvenais à chaque fois quand vous me disiez, oui, enfin, ça va être difficile. En gros, vous m'avez prévenu, quoi. Vous m'avez dit, ça va être difficile, mais ça en vaut la peine. À chaque fois, je me disais ça, et parce que il s'avérait que c'est véridique, quoi. Vous Voilà. regrettez pas d'être resté jusqu'au bout et... Oui, c'est ça. Bon, super. Voilà, c'est pas du tout. Et alors du coup, vous m'aviez parlé peut-être d'un prochain séjour. Donc ça vous a Oui, donné envie voilà. de repartir. Oui, voilà. Bah là, actuellement, mon prochain séjour, je pense, et j'envisage, je pense à se confirmer d'ailleurs, d'aller faire fille au père en Australie pendant quelques mois. Ok. Bon. Voilà, là, c'est bon, là, je suis lancée. Bon bah super. Mais est-ce qu'il y a autre chose que vous aimeriez peut-être rajouter? Bah, je pense que j'ai fait le tour, mais franchement, si, enfin, je sais pas, du coup, je pense que ça enregistrerait, mais franchement, si vous voulez vous lancer, n'hésitez pas, c'est une expérience super à vivre, même s'il y aura des hauts, il y en aura forcément, vous ressortirez pas plus mature, mais enfin, ça va vous faire grandir, vous allez apprendre des nouvelles choses, même sur vous-même, donc honnêtement, je vous le conseille, je vous le conseille. Bon bah Voilà, c'est tout. super. Bah merci beaucoup en tout cas. Pas de souci, merci à vous pour d'avoir fait mon témoignage. Merci, merci beaucoup.